Lunglawmhnak tampi kan nei. Tuzing kan zapi te ruahṭi dingah kai thimmi Baibal hmunkhat ah ka rel lai. Matthai thawngṭha dal nga caang 17 le 18nak kha a si lai. Matthai thawngṭha dal nga caang 17 le 18 ka rel lai. Moses nawlbia hna le profet hna cawnpiaknak kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak kha tlinter awk tu ah ka ra. Mah hihi philh hlah u, van le vawlei an hmunh chung paohpaoh cu phungbia hi a deh pakhat te hmanh siseh, a rin pakhat te hmanh siseh a rawk lai lo. Zeizong vialte hi a donghnak an phak hlan ah cun an rawk lai lo. Cathiang an relmi Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Tuzing thawngṭha kan i hrawm te ding tlangtar Lai miphun kan rian biapi Lai nunphung sunhsak le tharchuah a si ti kha si te lai. Kan caan van kal ngai cang nain nan pastor nih na duh chung tein na chim lai ti le pastor nawlpeknak in tlamtling tein thawng tuzing cu thawngṭha tinak in phungṭha ti hi ṭha deuh men lai nunphung he ai pehtlai i cucu thawngṭha an van i hrawmṭi hna lai. A hmasa ah lunglawmhnak chim ta ka duh. Zion Tipil Khrihfabu nih JMBC Johnson Memorial Baptist Church nan kan philh lo, nun nan kan hrawmh caah kan i lawm tuk ti kha van langhter ta ka duhmi si. JMBC EC hnatlaknak tein keimah zong hi thlah ka si. Thawngṭha chim nan ka fialmi cun mino zong hi nan si khawh ahcun an timi si. Pakhat belte kannih JMBC mino cu kan pumrua ṭha pah le lamnak ah nan biakinn a tlamtling lo. A bi tuk e nan hmuh ko hna kha la khakha a si le khakha JMBC chambau le nan biakinn bit ai tong le kan lam mi kha tlawmpal te tlamtling deuh lo ti kha van langhter ka duh. Nan kan ruah thiammi cungah kan i lawm. Cucun kannih JMBC mino hi kan cawng manh tuk lo. Khi sianginn sang thlanglei sang ah nai zarh chungah pathum bak khi mithi kan nei. Zanvar hau lawng te si tikah khan cu pa in caan van tenhmi te khi a si. Hi tluk nun nan kan hrawmhmi rat lo ding ruah khawh lo ruang tu khan a si i nan kan theihthiammi cung kan i lawm ti kha langhter ta ka duhmi a si. Cun kei hi ka min cu nan theih pah ko lai. Lian Chawn si i kan pastor zong nih chim. Hakha zong hin Bible siang rak kaimi ka si i Rangoon MIT khin MDiv MTh tiang khi a dihmi ka si ve. Le ka fanu Miriam hi hika nanmah Zion Church hi si. Hika Hakha hin siang a kai le khi Zion Church cheu bang kan si ve timi khi mah zong hi van langhter ta ka duhmi si. Le cucu kan i lawmhnak si ti te kha van langhter ka duh. Hakha Bible siang ka kai lio ah hin hika Zion Church nih hin biazai ṭial zuamnak nan rak tuah bal i pakhatnak zong ka rak lak bal. Kei hi kai zuam poah cun pakhatnak ka si. Le hlasak belte hi palinak si. Cucu si ti kha le hika Zion Church hi Hakha Bible siang kan kai lio kan i pehtlaih pengnak darkhing zong hi ca ka rak ṭial lengmang nak a si ve ti kha caṭial ka rak i hrawtnak a si. Pathian nih a ka dawt i tutiang hi kei cauk uk 14 te ka ṭial le cauk uk 14 keimah pumpak in ka ṭial cang. Cun hawikom he i bawm hin cun uk 17 si. Hawi he i bawm uk thum kan tuah i uk 17 si. Pathian sinah thla hong kan campiak ko u ti kha nu le pa sinah van langhter ka duh. Le thawngṭha chung kan van luh cang lai caah khan Langfahnak ten ahohmanh phone deh lo si lai. Keimah lawng bak nan ka zoh ko la. Keimah. Le ngut duhmi nan um sual cun ka thawng chim sau pah lai i thadam takin nan ngu kho lai. Le serem tein ngut khawhnak caan zong a um ko lai ti kha van ti cung in ṭhumi siseh tang in siseh a kan zapi lungthin hmun khat te ah i hrawmṭi ding kha ka duh. Pakhat le pakhat i pehtlaihnak ah hin tluangtlam te um hi a ṭha. Minung pehtlaihnak ahcun sinain Pathian biak ahcun tluantlam lawng a za lo i biatak hau. Ai biatakmi kan si kha upi ngai. Le kanmah Zion Church lawng si lo hin a dang zong kanmah Laimi hi zarhpi zing lawng ai pummi kan tam tuk cang cu aw. Cucaah zarhpi zing hi kei cu sauh ding si ti ka ruat cang cu. Zarhpi zing suimilam 4 hrawng pumh ding si ka ti. Atu i kan zumh ngaimi hna cu tu i ai pumi hi zan ah nan i pum lai lo. A tam deuh cu mu hi cu kan zumh bak hna. Nan pum lai lo ti hi le Laimi ka zumhnak hi hi leipang a si cang. Le cucaah cun zarhpi zing ah hin Pathian ka he kan i pehtlaihnak i biatak biapi ngai. Kanmah TABC ram chung pastor ahodah tluangtlam cem an timi cu Thangzang pastor Reverend Nawl Cung si. Ni cu cycle thlak zong ah hin thinhang lo. A tluang tuk. Sihmuh anmah Thangzang pastor ve Reverend Nito a hmun cang lai CCOC lungtum timi hla phuah tu kha cu mah bak nih TABC meeting kai ding ah hin cycle a van phirh le nih cu hmunrawn hramh umnak bak khan a tlukpi sual cu a cungte kan tlukpi sual ti la ani cu thin zong hal a poi lo Bible nih pei ramhring lak ah na ka bawhter ti kha ti sano cung cu a ṭha tuk cu Bible nih pei ramhring lakah na ka bawhter ti kha ti ko. An van ra ṭhan le tharva timi um cu mah tiva lak bak cu meeting kai ding cu a tlukpi ṭhan. Ah, voi hnih tiang tlukpi seh cu cung te ka ngai thiam te a poi lo Bible nih pei dinhmun pawng ah na ka hruai ti. Anih cu a thinhung bak lo. Kan nih a cheu cu kan si lo cu. He cycle hong ka phir ti kan nawl mi hna a kan tlukpi nan thinhung cu nawl chin nan hau. Mu cheukhat cu la kai chim duhmi cu khi tluantlam hi pakhat le pakhat i pehtlaihnak cun ṭha tha dam vai atu i ke thei bo sang cu biakinn thar ding i pastor nan halmi pastor ṭial u kha Lungler pastor keimah siang kai ṭimi unau kan si khi a u le ka u zong he ai ṭhi um min si mah nih a ka chimmi le bang cu Mah kha a nal ngai ve te la. An pastor si tik mu. Eh, lungler lungler pal bang cu a tluang tuk te. Zeitlung thla tluan te cun khampat ah kal ti cu. Khampat ah kal le hong tlung te. Zarh thum hrawng va cam le eh na hong tlung maw an ti aw te. Khampat i anih kha a dam maw zeidah lawh ti kha an hal te. Ah kan i tong ko nain a thi cang rua tiah ka ruah le pei a chawnh awk ka hngalh lo cu a tluang tuk cu hei langhter ka duhmi cu pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak an tluang tlam te um hi a ṭha. Pathian biak ahcun i biatak a hau. Cucaah Bible nih thlarau le biatak in biak ti kha a kan cawnpiaknak a si, Bawi Jesuh cawnpiaknak a si. Le thawngṭha ngaih zong ah Pathian bia ngaih zong i biatak a si ti kha van chim ka duhmi si. Le nunphung he pehtlai si i nunphung le biaknak cu ai ṭhen kho lomi a si. Nunphung le biaknak ṭhen khawh si lo. Nunphung chungah hin biaknak hi a ummi si. Nunphung chungah biaknak a um. Nain biaknak na lak ahcun nunphung muisam hi a thader tuk ti si. Mu cucu vawleicung nunphung a hlatmi pawl nih a kan chimhmi. Phundang kan chim cun nunphung chungah biaknak a um nain biaknak hi nunphung muisam a langhter biktu si. Nunphung a langhter kho bik. Cun i ralrin ding cu nunphung a mui a chiatter kho bik zong hi biaknak a si fawn ti ka philh lo ha. Kan lungfiannak ah pakhatnak Kawl Buddhist biaknak le Kawl miphun kan zoh ahcun Buddhist biaknak le Kawl nunphung ai ṭhen kho lo ti ka si. Cucaah dawh kan pale nih na kan chimh ca zong ah nan ṭial. Kawl ram dihlak hmanh hi zeicahdah Buddhist biaknak siseh timi ruahnak cu cun miphun pakhat le biaknak timi khi a um ti te kha hei langhter ka duhmi a si. Thailand kan zoh ahcun Thailand cu Buddhist biaknak a biami si. Vawleicung Buddhist ah a ṭhawng bik pawl cu Kawlram Thailand te pawl an si. Le Thailand ram mi nih khin zeidah an phung ah an chiah chih ti ahcun Thailand Buddhist biaknak in biaknak dang a biami cu Thailand rammi sinak in ai ṭhial a si. Foreigner a si ti bak an tuah cu. Cucaah Thailand ah khin Khrihfa thlen har tak. Cucaah rammi sinak a thlau chih ti ka dawh si cu. Cu nih langhter cu biaknak le nunphung pakhat tluk in Buddhist hna nih cun an chiah ti kha langhter ka duhmi si. Cun kan theih lengmangmi Bible zong ah tampi kan hmuhmi Judah mi pawl cu an biaknak le an nunphung ai ṭhen kho lomi si ti cu fiang tein kan hmuhmi si. A bik in Sima nawlbia Deuteronomy dal ruk pakhat in pali tiang cu an phunglam zong si an biaknak an nun tlaitu bak si. Bawipa na Pathian kha na lungthin dihlak ruahnak dih thazaang dihlak dawt. Nin ka bah nai tar lai. Na kutka ah na ṭial lai. Na thin mak ah nai chiah lai. Na ban ah nai ṭial lai. Na fale kha na chimh peng hna la kalpah zong ah chimh si. Na chimh peng lai ti kha a si. Cucu Israel mi pawl an tlau lonak caah an biaknak le an nunphung ai fonhnak hmanthlak si ti khi hei langhter ka duh. Cucaah atu kanmah Chin miphun zong Lai miphun zong Khrihfa biaknak kan nunpinak nih hin kan miphun a himter cu. Pathian nih a kan dawt. Lairam ah Chinram ah Khrihfa biaknak a luhmi cu Chin miphun himnak bak a si ti hi van langhter chih ka duh. A tak ahcun atu kanmah hi Laimi le Chinmi ti khi ka cawh tawn la le nang ka theihthiam la. Chin miphun hi Khrihfa si hlah usih law kan tlau ngai cang lai ting ka ruah. Zeitin dak nan ruah cio ti cu ka thei lo. Zeicahtiah cun atu ah kanmah Lai Kan miphun hawi ah a su chin ti usih. Kawlram mi a su chin tampi Khrihfa an si lo le an tlau thluahmah ko cu tu khi. An tlau thluahmah ko. Tanglei Laitlang an thawngṭha chim la usih law an tlau thluahmah la. A bik in nan theih ko te. Paletwa kan theih ko cu aw. Paletwa zoh hmanh a tam deuh Kawl an si ko cu. Zeicaah Khrihfa an si lo caah a si. Cu nih langhtermi cu biaknak Khrihfa biaknak nih hin Chin miphun kan nunphung le kan miphun sinak he a kilven a dirkamh bak ti kha van langhter kha ka duhmi a si. Cucaah biaknak hi atu hi Laitlang piangthar deuh nih cun an duh sasai lo cu nunphung te hna tu hi le ngamh ding si. A herh bakmi si. Kan i ṭhen khawh lomi kha a si. Laitlang ah hin evangelist ka tam tuk cang la. Kei cu ka ralṭha ngai cu crusade zong tuah ve mi pastor bak ka si. Baptist pastor. Crusade zong a tuahmi, camping zong a tuahmi ka si. La ka thiam ti kha si lo. La atu ah hin tampi mah karlak ah hin a um. Ke Baptist pawl cu nunphung hna nan tuah ti thingkung kong hna nan chim saram kong hna nan chim ti. Chim a hau cu hi. Kan nunphung kanmah Khrihfa nih kan ven le cu aho nih dah a ven lai? Ho nih dah a nunpi lai? Thingram dawt kong kanmah nih kan chim lo cun aho nih dah chim lai? Thingram dawt theih lo ngang a thei lomi hi a hmang cem an si cu. Thingram dawt a thei lomi hi a hau cem an si cu. Cucaah cun chim a hau, dirpi a hau. Le cucaah cun tu tuchun tuzing i kan tuahmi nunphung zarh hi sunglawi tukmi, kan tharchuah chin lengmangmi, kan nunphung hi kan biaknak nih a thomh i a dirpi chin lengmang ding a si ti kha van langhter ka duhmi a si. Kapkhat lei in nunphung hi thawngṭha le biaknak a luhnak caah lamsialtu a si ti kha fiang tein kan hmuhmi si. Nunphung hi thawngṭha a luhnak caah lamsialtu a si. Vawleicung miphun hme tribal pawl an biaknak le an nun an sining kan zoh tikah hin an nunphung ah hin zeidah um cio ti ahcun Khrih thawngṭha luhnak ah lam onhtu pakhat khat an nei viar cu. Kanmah Kawlram zong a si ko. A dang tampi chim ahcun cawnpiak si lo caah khan a sau tuk lai caah khan a chok tete in ka chok lai. Karen miphun zoh si law Karen miphun nih khin The Lost Book timi an nei. A tlaumi cauk timi an nunphung kan um cu. A tlaumi cauk an neimi cun zeidah si ti cun cu cauk cu hi Pathian kan biaknak he hin ai pehtlaimi si an ti. Ma cucu vunrang mi nih khan ai kalpi an ti. Nikhat khat ahcun vunrang mi nih cu cauk cu a van phurh lai timi nunphung an zumhnak an nei cu. Mah tikah Adoniram Judson te pawl Karen i thong chim kal ti khin Pathian bia Karen pawl nih i zumh an foih tuk cang. Kha The Lost Book timi a tlaumi cauk a van phurh ti khan don ruah cu. Cucaah Pathian an i thleng ko. Lungthlen an i foih. Kanmah zong Chin miphun zong Khrihfa kan si hlan ah khuachia khuarum kha kan tluanh. Nain kan nunnak tlai taktak tu cu khuazing timi te khi kan nei. Khuazing hna tla lai lo. Cu zumhnak nih Khrihfa thawngṭha luhnak caah hin tampi lam a sial ti kha kan hmuh khawhmi si. Cucaah a fawinak ei chim ahcun nunphung le thawngṭha, nunphung le biaknak hi ai ṭhen kho lomi, ai bawmmi, a kalṭimi an si ti kha a dotkhatnak ah langhter ka duh. A dot hnihnak ah langhter ka duhmi cu cu tikah thawngṭha bia le nunphung ai ton tikah hin buainak a chuakmi um ve tawn. Khrihfa tuanbia ah AD 49 Jerusalem Council timi Jerusalem khua meeting an rak tuahnak a ruang cu nunphung le biaknak ai tonnak in a chuakmi si. Cucu zeitindah a si tiah cun Judah mi pawl nih Jesuh Khrih kha khamhtu le ka Bawipa si ti i an i lak tikah khan Judah mi pawl cu an nunphung ah cuarpar ai tanmi an si. Cuarpar an i tan mu. Cucu Khrihfa an van si tikah Judah mi si lomi Gentile mi ti ko sih Greek mi te pawl a dangdang vialte Khrihfa an can ve tikah cuarpar nan i tan ve awk a si timi piahtana an chuahpi cu. Judah mi nunphung kha biaknak Khrih zumhnak ruangah a dang hong lutmi tuah ve u ti cu a dik lomi si cu. Cucaah kanmah Chinmi zong nih hin Khrihfa a dang i kan va thlenmi hna kha anmah nunphung hrawhpiak kha a hau lo. Kanmah tuah ning te tuah ti kha si lo. Phundang chim cu Judah mi cu cuarpar ai tan lomi khamh an co lai lo ti kha ralṭha ngai an chim. Atu kanmah Laitlang zongah UPC a ralṭha deuh paohpaoh nih Jesuh Khrih min in tipil ing lomi paoh khamh nan co lai lo tiin cawnpiak sak lo maw? Kan nutung pawl thinphang deuh pawl cu nan awlok chong. Kha bantuk phun kha ai lo pahmi si. Asinain cu ruangah cu ruangah AD 49 ah Jerusalem Council an au. Peter te hna Paul te hna an kai dih. Cu ahcun bia an chahmi cu dah si tiah cun Jesuh Khrih zumh ruangah Khrihfa si ruangah cuarpar tan a herh lo ti khan chuahpi cu a bia khiahnak cu zeicah cuarpar tan cu anmah Judah phung ka si ko Greek mi nih mah phung tein Bawipa he pehtlaih khawh si ko ti hei langter ka duhmi cu dah si ti cun thawngṭha le nunphung ai ton tikah a buaimi um ve tawn mah kha nunpi thiam kalpi thiam kha kan rian a si kalpi thiam kan rian a si thawngṭha nih hin nunphung ṭhalo sal in a kan luatter Africa te hna ah zeidah um tiah cun nu cuarpar tannak te hna um a ṭha lo takmi cucu dawh thawngṭha in an tei cang Hindu biaknak ah India ram ah zeidah um a pasal thi ah a nupi vui chih timi te hna a um an nunphung ah mah cu pawl cu khamhnak thawngṭha nih hin a tei awk si ti kha an cawnpiak mi si a kan tei piak kanmah Laimi zong kan nunphung chung ah Khrih thawngṭha a luh hlan laimi cu kan nun a niam cu nu kan hmuh ning te hna zeidah a niam ti ahcun kan nunphung ah fimnak a tlawm tinak si ko Nu kan hmuh ning zong a rak niam timi. Kha chung khan kha rawl ei tidin kong ah siseh, thingphur lo thlawhnak kong ah siseh kan niam ko cu. Kai Carson le a thaisung Laura Laitlang an phaknak kong tuanbia kan rel dih. An kuli phur pawl kha Laura nih a hmuh hna tikah khan a lungdong cu sinain Hakha ka phak tikah cun hinak in ai dawh deuh hei ti ko si a thil hruk ei a ṭha deuhmi an um lai kuli phurnak in a za deuhmi an um la ti kha ai hnemhnak si cu a phan le zei hlei lo kan si Laimi khi mu an hong phak tikah cun kuli phurtu le phur lotu hi kan i tluk Laimi kha a chim duh cu kan nun a rak niam dan te khi si cu chung cun ka do Laura zong kha a phak zan ah tap ti kha ca zong ah ṭial mi asinain a thaizing ah khan mangkheng lei i kuli phurtu nu te nih khan Laura kha a bengh ti si cu ca nan rel ti ko la a bengh i lunglawmhnak tein a bengh tikah khan Laura thinlung ah tampi rian ṭuan. Amah tu sau deuh Carson thih hnu rian ṭuan mi si. Bible ca hla cauk te pawl a kan tuah viar piaktu cu Laura a si. Khi chim dum cu dah si cun a niammi chung in a kan cawisangtu hi thawngṭha a si. Thawngṭha bia a si. Zecaah thawngṭha cu kan ceunak a si cu. Thawngṭha cu ceunak a si. Cucaah kan nunphung chung in ceunak thawngṭha nih hin a kan fimter, a kan thiamter, nunning hmaan ah a kan hruai ti kha hi van langhter ka duhmi a si. Cun kapkhat lei in thawngṭha nih hin nunphung a hrawhmi a um ve. Khakha i ralrin thiam biapi ngaingai. Biak phundang cun biaknak nih nunphung a hrawhmi kha um ve. Tahchunhnak in a dang tampi um nain chim cawk si lo caah pakhat te langhter ka duhmi cu atu hi Hakha hrawng nan si maw ka thei tuk lo. Thantlang hrawng ah hin zeidah um ti cun arthin tuh tlau thlacamnak tiin kan mer. Mu la vok kan thah an i tinh deuh taktak mi cu arthin tuh hi a si pah ko. Le khakha bantuk kha hmelpalh khin kan ser lengmang kha atu i arthin tuh siṭal i vok nan thah caw nan thah lengmang ahcun arthin tuh tlau te lai cu arthin tuh cu kei kai fian ning hin thluachuah hal si lo ti kha kei ka ruah ning bak si ai ca a thi arthin tuh hi a ṭha a ṭha pah lo cu a ṭha pah lo ti cu a ṭha ve ko na khan a thi dengmang mi sernak i rawl pek si cu Atu cu a thi deng lomi zong dawh nan i pe viar cang hi aw. Arthin tu a sullam dawh kan thlau cang cu. A thi deng rih lomi kha arthin tu hau lo. Ka cu tin ka ruah ko. Ko ca kan biaknak nih khan mah kan ti tuk cun kan thlau khawh cu mah kha a lungput a tlau kho ti kha langhter ka duh. Cun arthin tu ahcun pastor sawm zong kan hau lo. Mah chungkhat te bak i dawtnak ai ṭi dawh si cu. Atu cu zeizong hua ti lo nih rawl hrawn ah kan kal tuk le pastor hi nan kan nek pah hrawn lo ah le nan thin hang hoi. Kan thau deuh si le rawl pe an hrawn tuk cu na kan ti. Na kan kawh na kan ra hlah usih law kan nih dawng cu cutin a si caah na kan ti hoi lai cu pastor ṭuan a har ngai cu. Nungak i ni len deuh ah ah nan kan ti na kan zum lo cu. Mirum deuh i ni kal deuh ah sila te hi ti pungsan. Khei langhter duhmi cu zeidah a si ti cun pakhat te khi khei langhter biak a si. A cu caah cun ar thin tuh kan nunphung hi kan biaknak nih a mui a thlen ahcun a dik ve lo ti kha theih hau cu. Khrihfa biaknak zong a hrawk khawh ti kha a dang chim awk tampi um nain makhat cu um si. Cu vial cu si lo. Cun a dot thumnak lei ka duhmi cu Lai nunphung siseh vawleicung nunphung si ko seh pohpoh a thadernak tampi a um. Cu chung cun pathum te chim ka duh. Pakhatnak mah hlan tiah nunphung timi cu kan nunpi lawng ah a nung tinak si. Nunphung dawh si cu aw thih phung si lo cu mu. Nunpi lawng ah a nungmi phung dawh si cu. Cucaah cun keimah ka si khawh tawk ke Samuel P. Huntington tina a thi cangmi ke Harvard University ah professor kum 50 le kum riat ṭuanmi cu Huntington hna cu kum 50 le kum riat hna professor ṭuanmi cu paza vawlei cungah za pawl si. Kei hna cu ka uar tuk a cauk he ka rel taktak mi khi si. Mah nih The Clash of Civilization The Remaking of World Order timi cauk te pawl a ṭialmi kan zoh tikah hin a timi cu nunphung cu anih cu ke kan nih Lai lei cu Lai nunphung kan ti ah hin biarkaih Lai nunphung hei ti te pawl hi kan uar ngai aw. Annih cu khinak nak khin zeidah ti deuh ti cu nifa kan nunnak i a ṭhami kan nunphung hi tharchuah a biapi ti cu le hihi a si awk si way of life silole world view kan ti hnga maw mah hi a biapi ngai. Cucaah Lai miphun hi cu nun cutin khatin kan nei timi kha a biapi tuk bu in nihin kan nun kan cawlcangh kan hruk ei kan dirhmun te hi ai dawh lo ahcun nunphung ai dawhmi tiah zeitiman an kan ti kho lai lo. Cucaah kan nunphung nunpi biapi taktak. Kan thilri hi kanmah nih sunhsak a biapi tuk. Tahchunhnak ah ṭaihpung angki tuk a si. Ṭaihpun ti mi si ṭaihpung ti thei tuk lo. Ṭaihpung angki. Kawl nih anmah thuam ah an hman cu mu. Le globalization le nunphung timi kong kan hlat tikah hin angki hi zeitindah an i hruk ai tu ma ki khi tiluk tain zakka tain tama pawl i an thuam si. Kawl pawl nih an i uar taktakmi ṭaihpung hi tiluk tain tama angki sa. Neknak ah ka chimmi si lo hi aw. Ka neknak cu cu. Langhter ka duh cu asinain anmah tiluk nih a nunpi lo tikah Kawl thuam ah a tla cu. Mah nih langhtermi cu nunphung hi hi keimah ta pei si cu tiah khi mihrut thingfung tlaih i tlaihmi pawl rak si lo ti si. An nunpitu caah sullam ngeimi rak si. Nunpitu caah sullam a ngeimi si. Cucaah kan nunphung kan thilthuam pawl hi a tang te khan tharchuah ning kong ka van langhter chih te lai e. Macun kan nunpi lo cun an thi ko lai. Cucaah Khrihfa biaknak in kan miphun sining in nunpi tharchuah kha an biapi tuk ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah nunphung thadernak ah biapi ngaimi cu pakhatnak mah thilnak in midang ta uar deuh kha a poi tuk an ti. Vawlei huap in si maka kha. Thomas L. Friedman nih a cauk ṭialmi a relmi tampi nan um lai. The Lexus and the Olive Tree An Introduction to Globalization timi cauk kha. Mah ah khan a langhtermi cu dah si ti cun mah Malaysia ah ka, ka phan te. Malaysia vawleicung nih atu kan uar ngaimi rawl hi McDonald rawl an si mu. McDonald cu America rawl si. McDonald rawl ah phunkhat cu hamburger kha si. Kha kan uar ngaimi kha a si. Da Thomas L. Friedman nih Malaysia ka phak ah McDonald rawldawr a neitu kha bia ka hal ti. Malaysia nungak tlangval pawl nih hin McDonald rawl hi an duh tuk ko maw tiah ka hal ti. A ka lehmi cu an duh nemmam lo ti ti. Nain zeidah an uar ti cun America style i McDonald rawl dawr i to hi an uar la si ti. Khakha dawh nunphung tlaunak ah si a ti cu. Kha lungput kha a hmaan lo. Kanmah zong mah bantuk lungput kan neih ahcun kan nunphung tlaunak ca lam a si ti kha kan philh lo awk cu style in ti kha mu. Chim dum cu kha tikah midang nunphung kha kan i lak la lo tinak si nawl kan cawng la lo tinak si lo. A ṭhami kan cawn lai nain kanmah sinak zeitik hmanh ah philh lo. Mah sinak philh in midang ta uar cu tlaunak a si. Cu he ai pehtlaimi cu mah thilri zei a si ti hngalh lo i midang ta lawng hngalh ṭihnung taktakmi si ti. Thomas F. Friedman nih cu a chim ṭhan. Japan ah hin thonghnih le kum thonghnih tiang ah khan Japan ram lawng bak ah hin McDonald rawl dawr hi thonghnih um ti si. Atu cu thonghnih le kum 20 si cang cu mu. Ai hlat tuk cang cu. Ma cu cu Tissa Balasuriya nih a cauk ah fiang tein langhter. Globalization and Human Solidarity timi cauk ah a langhter. Le McDonald rawl dawr cu tam taktak hei tinak mu hei langhter duhmi cu. Kei mah a timi cu Japan ngakchia tampi nih hin McDonald rawl hi America rawl ah an ruat lo ti cu anmah ta an ruah cang ti cu. Anmah Japan kokek rawl nak khan khakha an i uar deuh cang ti. Cu he pehtlai fragment ṭhiam nih ṭialmi cu nufa na i Los Angeles an tlawng te America i thlanglei Los Angeles ko an cak. A fanu nih a nu ban tlaih pa an timi cu McDonald rawl dawr kha a hmuh tik khan ka nu America zongah hi dawr hi a um ve maw tiah a hal ti. Ai ca Japan ta ah a ruah cang ti cu. Maka kha tlaunak si. Cucaah kannih mino kan si ah, upa kan si ah, Laimi nih kan kokek kan nunphung i kan tirawl kan eidin si ah zei hi dah an si timi te hngalh hi rak biapi tuk ti kha. Cucaah ramleng ummi kan fanu kan fapa kan u kan nau hi hong kan tlawng u ti hna u. Laitlang an hmuh lo ahcun an tlaihchan la lo. An thei la lo. Khakha tlaunak a si ti kha van langhter ka duh. A pathumnak ah ṭhanchonak nih nunphung rawh. A hlan ah Laimi nih handphone pakhat hmanh nih kan nei lo. Atu cu nan nei viar cang. He ai thleng lelek mi zong nan um cang. Le atu cu mobile culture timi hmanh hi a um cang cu ti. Kha tikah ṭhanchonak thilri nih kan zatlang nun a don ahcun kan nunphung hman lo tinak a si. Kha tete kan nunnak kha ruah a biapi ngai cu. Ka a dang kan chim lengmang. Phone kong hi JMBC na cun ka chim tuk. Pum lio ka cu phone deh lo ka ti bak ko. Thawngṭha chim atu zong hi keimah na hmanthlak duhmi tu cu dek ko u. Dak ka thlau lo chia ko u. Kha lawng kha anga. Le aw tun duh si le phundang mu. Ka chim duh. Atu ah kan ṭhanchonak nih dawh Lai zatlang nun le nunphung ai dawhmi kha tam tuk a hrawh cang hi aw. Mah ka ho rian dah a si? Kanmah rian a si ti kha chim ka duhmi si. Kanmah rian bak a si. A pum lio, thlacam lio, ruakhum lio, mithi pawng hna to lio ah phone phih bak ding si. A dang cu kan i rel deuh. Kan nu le pawl kha mawhchiat ti si loin zaangfah nawl kan duhmi hna cu phone tawnghtham nan thiam tuk lo. Le kha caah khan a ken le nan i rep tuk le a lak nan i harh tuk. Kha caah khan phone hi mi thlacam pumhnak nan kal ah siseh, mithi inn ah siseh, silent si lo le off tuah ta nan thei tawn lo. Kan nu le cu nan rep tuk le chung ngai na nan chia cu a on ah khan zok zok nan la kho lo. Langter ka duhmi cu maka kha kha bantuk tawnghtham nan thiam lo cu nan fale zong nih ṭha tein chim hna u ti kha ka duh. Kan nun ai ruannak ding ca si cu. Cun phone kha bantuk a phih thiam tuk lomi silent tia te pawl a thiam lomi nih khan nan hlan ah nan ringṭuan hna lapsawng nan i chiah ve cu. Le khakha a buaithlak ngai. Te. Kei kei hna hi ka thluak chia pah cu thluak chia ngai la. Ke thlacam ang ka sawm i thla ka cam cuahmah lio na phone rin i lap song sak ah khin ka vai vuan pah. Kan tu kha kan tong lengmang pastor pawl hi tong lengmang la hna hnok ngai. Cun ruak inn pawng ruak inn mithi kam ṭhut bak hna nan phone a ring le a cheu cu khi zei le zei dak lamnak hla hna ai sa nan tuk ai rem lo cu ṭha tin ruat hmanh kan nun ning he ai dawh maw ti khi dawh ruah hau cu kha bantuk tete kha khi kan nunnak biapi ngai ngai cun nunzia thiam hau cun Facebook nan hman tikah hman thiam hau a cheu cu pum lio hna hman nan thla Pum lio hna nan thla le nan post cu mu. Hei langhter dum cu pum lio hna ai thlami cu ti nungak na si ahcun nek deuh awk na si. Zeicaah pumh hmanh zei a rel lomi hmanthlak nang hmang ti awk si cu. Ai dawh lo tuk cu. Laimi cu a tlangpi pahra kan i pum. Suimilam pahra in 12 karlak hmanthlak a post mi paoh cu pumh lio ah a vaivuanmi tinak si. Nu ai dawh lo tuk mu. Cu si lo si le ai pum lo hi teh ti khawh si. A cheukhat cu pakhat i HBA Youth Triennial zong tinam zong ka chim. Cawnpiak ka rat lio ah. Kan nu le pawl le kan pa le deuh nan si. Facebook nan tong ah khin like timi te um. Ka lungtling tinak si mu. Ka duh ka lungtling. Comment ti ti pawl an um khi ah. Makhi a hman kan thiam lo tuk lai pawl. Kan kan hman dan mu. Zeitluk in dah kan lungthian tuk ca ma si ngak te. Ani vom nih seh ti an post le doh like nan hmeh cu. Ka lungtling nan ti bak ko. Vom seh mi cu lungtlin ding sangam aw ka ti ke cu. Ka. Ta tin tuk ma. Kan tong tham mi thilri a hman zia kan thiam mi kan nun phung dawh si cu. Kan nun phung ka nungak ai duh mi na thlak ai na lungtlin ahcun leh pe ka pe thluahmah ka poi lo. Sinan annih kha ai awk kan ti do leh ka lungtling bak a timi nan tam tuk. Thei langter duhmi cu zeidah a si ti mah bantuk pawl ah cun comment ah dawh caan na ṭial piak lai ti cu aw na ngaihchiatnak kan hrawmpi ti bantuk mu na langhter lai. Ka bantuk cucaah kan tawnghthammi thil khi nih hin mi zei kan si ti hi a langhter cu kan nunphung langhter nangmah hrim mi zei na si ti kha a langhter ti kha kan philh lo i phone kan hmannak he pehtlai hin langhter ka duh. Cun van chim chih ta ka duhmi cu phone chawnh Laimi kan thiam lo ngai. Na kan herh ko mi na kan chawnh hmasa le nan phone na kan i sep lo le nan hodah ka si na kan ti thuh cu zeitin dah kan in theih la a lar tak mi zong na si ṭung lo. Tam Lai zia hi thlen a hau mi tam tuk cu kan nunphung dawh si cu hi. Phone na vang cu hello ti le na ka thei ti maw na kan ti zeitin na kan thei ti la mu a ka cawmtu zong kan nan si lo cu ti ah na on ka van in thei ko ti lo na phone zong kai sip lo ti nai uah ko e lai zia ma phone chot tiam atak ahcun kan i manh cio ti lo phone nak cun atu keimah te hmanh hi hi tluk a hme mi hi rian committee 15 hrawng ah rian keimah hi khinh ka si cu CACC nan rian pathum kan nei ti bantuk cu tik cu hme chin chap rian tam chin chap phone chawnh tam chin chap theih lomi tam ah cu a buai ngai cu nan si cio ko la kanmah nakin ka bantuk ka tam deuh nan um mi pakhat kan herh hna tikah cun kanmah an deuh zaangfah tein phone chawnh awk na ṭha maw lian chawn ka si chawnh kan duh caan na ka pe kho nawl phung bak si cu Lai lei cu si lo. A kan chawntu dawh nan i uah deuh cu. Kha bantuk kan nun kha. Na si thiam lo le mirang cu kan an si thiam lo hmanh ah no thanks an ti ko. Ah ka si thiam lo kai lawm an ti cu. Si thiam lo mi chin lai mi cu kan bocal ning cu form chot na hin mu. Kan nun a mawi lo ti kha. Hei langhter kan cucu thiam a biapi ngai. Pehtlaih thiam biapi ngai ti kha van langhter ka duh. Cun okay, cu i nunphung khi thadernak ah pakhat langhter chih ka duhmi cu atu cu miphun kan cawh tuk cang. Le vawlei cung ah zeidah um lai a chuak cu amah Tiluk ram ah siseh ram hi pawl an dim cu minung pakhat nih nunphung tampi ai hrawm chin lengmang la ti si. Kanmah Laimi zong cu Hakha chuak India ah Bible sianginn a va kaimi kha van tuak mu Malaysia ah a va lanmi refugee in US lanmi pa cu ramli nunphung bak ai hrawm cang. Kha bantuk kha vawleicung tampi in um lai. Kha bantuk nih khan kokek nunphung ṭanhnak ding caah tampi thader lai ti kha an ṭialmi si langhtermi si. Tahchunhnak ah kanmah Asia Asia ram chung in economy in Nobel Nobel laksawng ngah hmasa bik cu Amartya Sen timi pa India pa si cu mu The Argumentative Indian timi cauk a ṭial. Cauk ṭha taktak si. Ma cu pa cu si le amah cu ke economist zong si politician zong si le mah pa zong hi zei an ti ti cun India pa ti bak in ti lo global fapa an ti cu vawleicung fapa a chim duhmi cu ai hrawmmi nunphung kha a tam tuk. India chuak sorry bang ke Pakistan ah chuak nan India a ṭhang London ah sianginn a kai cu a umnak ti bantuk pawl si le khapa kha bantuk kha tam tuk kan um te lai ti. Atu Laimi zong kan si chin lengmang cang cu. Kha. Laimi Hakha te kan ṭhang Malaysia refugee in an kal te US ah an lan Australia ah an lan ke Europe lei ah an lan mah i an fale kha kan fale kan tu le kha sining tam tuk ai hrawm cang cu. Mah tikah hin nih hin nunphung thadernak tampi a chuahter ti kha van langhter chih ka duh. Cucaah donghnak lei si pah cang ko lai nan tha num ko. Kan chan ah hin globalization timi vawleicung pumpi huap thil sining kha khalawng te kan kal ahcun tlau si ṭhanchonak le sipuazi tiluan nih cun hrawh thluahmah kha a kan duh cang. Cucaah cu globalization le localization kokek nunphung le vawlei nunphung ai ton tikah zeidah kan tuah lai ti cun glocalization an ti anmah holh cun maka kha linguistic pawl nih cun creolization an ti mi hi a hau an ti mah kokek nunphung tlau lo in Vawlei nunphung he cawh thiam in ṭhanpi thiam hi miphun nunphung tlau lonak biapi tuk cang ti si. Cucu Thomas L. Friedman nih The Lexus and the Olive Tree ti a cauk ah timi cu Lexus motor ka thar kha langhter mi si mu Lexus motor ka olive tree cu kokek nunphung thingkung kha langhter cu mah ai ton tikah khan Lexus motor na neih ruangah khan olive kuang kha hau hau lo ti a tang ah chiah khawh nai zuam la ti khakha creolization timi si cucu kan nih zong nih hin kan herhmi tharchuah ning a biapi ngaingai mi a si kan theih lengmang mi India Rabindranath Tagore timi khi kan rak cawnmi pa kha mah nih hin hi kong hi thongkhat le kum 900 hrawng in a rak chim bal cang an ti. Ai caah midang nunphung lawng uar lo in mah nunphung he kalpi thiam timi hi Rabindranath Tagore hin a rak The Argumentative Indian ah Amartya Sen nih a ṭialmi ahcun thongkhat le zakua le kum sarih ah America ah cinthlaknak lei a kaimi a tupa he Tagore nih hitin ca a rak kuat bal ti kha an ṭial. A fanu pasal kha tihin ca kuat. Ka fapa, cinthlaknak lei kong pakhat lawng bak cawn hi tlam a tling lai tiah ka ruat lo ti. Cucaah America phunglam konglam zong hi ṭha tein hngalh na vai zuam la ti. Asinain cuti America konglam le phunglam na hngalh ruang i kanmah India nunphung na philh tu ahcun hong tlung ti hlah ti. Inn leng ah chuak loin thong ah hrenh khumh ah tlak deuh lai a ti ti. Langhter duhmi cu cucaah vawlei nunphung le kan kokek sinak ai ton tikah zeitindah kan tharchuah lai kan kalpi lai timi kha a biapi tuk ti kha langhtermi a si. Cucaah a donghnak lei ah Lai nunphung zong hi kan tharchuah ding an biapi ngaingai. Cucaah kan nunphung hi nunpi kha biapi ka cu. Ka tahchunhnak in khauhsuai einak fung pahnih tu an timi te Tuluk nih in a chuak mi si. Tuluk pawl cu kha a minung zong an tam ti la atu ah vawleicung ho paoh nih kan hman cang hi aw. Lai lei kan nu le kan pa belte do tu hun ahcun thinphang mi mu ka ei kho sual la lo timi kan ta. Tuluk nunphung nih zeitluk in dah vawlei a uk ti kha dawh a iap a khuhchilh tinak a si. Takhan kan nunpi ve ding kha an biapi ngai. Sianbawngbi ka kanmah Kawlram mu Sianbawngbi cu Sianbawngbi bak si ko. Le a dawh zong khi ai dawh tuk lo. Nan tikhi van ti bak dawh Sianbawngbi si ti kan theih viar hi aw. Hi Sianbawngbi. Kha bantuk si khawhnak ding in Lai nunphung zeitindah kan tharchuah lai, kan sunhsak lai ti cu Laimi kan rian a si. Cucaah pakhatnak langhter ka duhmi cu kan nunphung kan ca kan holh he pehtlai in kan tharchuahnak dingah Laica, Laiholh, Lai min kan sunhsak a hau. Laica Laiholh kha cu chim hau lo kan tim. Atu kha Darkhing he pehtlai in catialmi pawl laksawng an van pe le mino pawl ca nan tial sasai rua lo. Maka kha poi taktak mi si ko cu. Kan pale cu an tha lem chia hlah seh law khi ko auh caan an ai pah cang cu an pale cu mu le ang kum kho pa cang minung tuak ning in mino nih dawh ma kha tha kan pek hau cu. Darkhing hna ah nanmah tuahmi caan nan ṭial lo cun khoika dah nan ṭial lai? Khoi dah nan kan thok lai timi kha mu. Kan ca kan holh kanmah nih kan sunhsak bak a hau. Kan tharchuah a hau. Lai min kan sunhsak hau. Ka kan pale nih nan theih deuh Lai min cu a taktak cun Lai min cu hi nawn hnih si lai ti si. Min pahnih lo keimah min bantuk hi si. Lian Chawn ti bantuk lawng maw ka pahnih lawng. Atu cu pathum nawn thum kan tam tuk cang hi aw. Lai min ka pia deuh nan si kha paohpaoh kha. Cu chinchap ah atu cu Bible min le Mirang min kan i sak ciamam le min in dawh miphun nih i theih khawh si cu. Min in ka Vik timi ai tel deuh paoh cu Sabian sila ti khi ka theih tuk. Zuku Vik ti bantuk pawl mu. Kha tikhin akal cu min bak in dawh vawleicung min hi ai thei cu. Friend min si cun cutin salai ti bantuk kha akal akal cu. Cucaah kanmah zong nih hin kan nih Lai lei cu khi min kan i sak zong ah hin sak lo ding zong kan i sak. Mirang min mu. Tahchunhnak kan uar ngaimi khi tikhi tinak si loin blessing hei ti te pawl hna hi min si lo cu holh si cu kan i sak ko. Atu han blessing pathum tal nan um men lai. Nan zumh pah hna. Khi bantuk hin kan si cu kan thei lem lo. Maka kha Mirang min um tu ning zoh mu. Cucun Lai pawl nih Mirang min kan i sak lo ding si ka tinak cu a auh kan thiam lo. Mirang cu Steven si cun Steven ti bak in i auh si. Koi ven ti auh si lo. Kan thiam ti lo. Cucaah Mirang min paoh khin Steven ti pakhat lawng khin zeitik hmanh ah an min um lai lo. Steven William ti ma si lai. Peter Steven ti ma si lai. Ti bantuk hi an nei viar lai. Pakhat kha family name si lai, pakhat kha given name si lai. An pekmi min sakmi mu, pakhat kha an chungkhar um ti kan um ver cu. Kan ni lai cu zeicahdah min nawn ni lawng kan i sak sullam nei tin ai sakmi kan si. Lian sullam nei la, chawn sullam nei. Cucaah kawi chawn, kawi lian i ti tikah sullam nei ding ai ko tinak si cu. Min din au la kan uar ngang la mirang min mirang min din dawh kan va cheu chin cu. Lai cu cheu li cheu khat ah kan va chuah. Khakha. Bible min zong kan i sak tuk. La Bible min hi kan tuk la kan i sak maw cang kan i sak lomi cu pakhat te tang rua te rua mi cu Judah Iscariot lawng lawng si. Kalama. Judah Iscariot kan i sak duh bak lo. Malaysia kai ma kum thum le cheu rong pastor tuan mi ka si CCFM. La Malaysia na cun Bawi Jesuh zultu dang thong an tla viar an sual tuk lo mu. Lai pawl ai sakmi Peter te pawl, Johan te pawl an tla viar Judah Iscariot a tla lo. Ai caah ai sak tun um lo. Khei langter duhmi cu zeidah si tiah cun. Okay. Kan min sining zong ke kan ti lo. Lai Bible ah Abraham cu zumhtlak kan pa kan ti le Lai lei Abraham pawl cu nupi hna pathum hna nan nei la kha a ṭha lo. Khe chim dum cu cu min hi Lai nunphung kan tharchuahnak ding ah hin min kan i sak biapi tuk ti kha langhter ka duh. Min a biapi tuk lai ti kha chim ka duh. Pahnihnak ah thuam Lai thuam a donghnak lei si cang ko la ka ruat thiam lo. Lai thuam kei cu pakhatnak biarkaih lai thuam a si timi a pom lomi ka si. Kan nih atu han a pommi nan tampi men lai. Conservative deuh ka nu le ka pa pawl mu. Kei cu biarkaih hi lai thuam tiah ka pom kho lo. Zeicahdah ka pom khawh lo ti ahcun biarkeih cu a ṭhangcho lomi thuam paoh si. Biarkeih lai thuam si cun atu in Philippine hrawng i tupi tang ah khin biar ai keih min tor cu Laimi an si nai sai lo. An tampi ka ka si. Eve le Adam zong Laimi an si lo. Biar pe an rak i keih ko lai cu Pathian nih piahtana phisinnak ah vik atu piak colh mi nak kha biar phunphai si cu. Cucaah khikhi kan ruah pah a hau. Cucaah Laimi pe kan si cu biar nai keih la timi te pawl hi kan thuamh pe si cu timi te pawl hi ruah deuh a hau tiin ka ruah ti kha. Salutar hi Lai pawl cu salu ai tarmi miphun kan si kan nunphung bak timi zong hi ruah a hau. A ṭhangcho lomi paoh tribal paoh miphun hme paoh salu ai tarmi kan si cu. Lai lawng kan si lo ti kha ruah a hau. Vawleicung sining ka zoh pah ke a hau ti kha. Cun Laithuam kong ah angki puan te pawl sining kong kau hin atu ah modernize kan ti la maw? A phunphun i thar chuah hi kan nu le kan pa cheukhat nih cun nan rem lai lo. A si awk si ko tin ke cu ka dirpi. Ma cu ti lo cun a cawl lai lo cu. Atu ka van chim cu cu sianbawng bi a manai deng te cu Sianbawng bi manai deng te a paoh nih neih khawh si. Cucaah kan Lai thilri hi tampi i mi tam sin i a kal khawhnak ding i tharchuah cu kei cu a herh ko ti kha ka van dirpi mi le ka van langhter mi zong a si fawn. Cun Laimi kan sinak a langhtertu ngai pakhat cu lupawng si. Lupawng kha a zei hi dah kan sunhsak timi khi tharchuah khi biapi ngai. Lupawng hi a muici ruangah ma si a rong mu a eng lawng kha ma si ti bantuk khi ruah hau ko cu. A muici ruang ma si cu a lupawng hi lehma cu zat dah si ti bantuk kha ruah a hau. Maka si lem cu zeiti paoh in a ngah ko ti cun chuah thluahmah i hi lai lupawng ti kha an theih ding ka biapi mi si. Ma cu ti cucun kan thilri kan tharchuah hi an biapi ngaingai ti hi van langhter ka duhmi a si. Cun Laimi in kan kokek nunzia a simi thlachiat ruah Falam lei nih cun tlawmngaihnak an ti. Mizo nih tlawmngaihnak an timi mu. Thlachiat ruah te hna siseh zumhtlak kan sinak te hna hi kan tharchuah i nunpi kan timh lo cun kan ta a si ti khawh si te lai lo. A hlan ah zumh kan rak tlak ti lawng nih khin a kan tlai lai lo cu. Atu ah zumh kan tlak maw ti ka dawh biapi mi si cu. Cun a donghnak cem tiah Laimi cu chiat ṭhat ah ai hram kaumi nun ai hrawmmi kan si. Kan thlau lo bak ding biapi tuk. Cucu a biapi ngaingaimi innpa chakthlang nun si. Ai leng kaimi kan si. Cucaah cun Hakha Thantlang i a um deuhmi tar paoh Rengkun nan tlawn ah nan chai hma bak ko lai. Lennak um lo. Innpa va len dingmi kha mu. Laimi kan asinain atu ahcun nunzia thiam kan hauh ve cangmi cu rawl ei an duh zong i va to peng kha a si ve ti lo. Kha kha nunphung hmaan lo si chih cang. A zia thiam a hau cang. Tuan deuh ka van chimmi ka cu Laimi cu ṭha tein ai leng kaimi ngaknu tlangval zong kan si le. Cucaah nungak pawl zong tlangval pawl nih an in len hna tik zong patung i kan in len sual hna zong ah phone ti na deh kan peng kha ti kha a si lo ti kha. Caan i pek i upat dawh hau cu. Atu Laimi kan i leng kho hua ti lo nungak tlangval pawl. Phone kha phone mobile kal chia kan ti ko lai ti ti. Mah phone nih dawh kan nunphung a hrawh cu. A duh a nungmi nun kha an hrawh cu. Cucaah nunzia ma kha kha kan i tharchuah ding le an biapi ngaingai ti te kha van langhter ka duh. Bawi Jesuh Khrih nih nunphung hi zeitik hmanh ah a doh lo. Cu nunphung a hmangtu Judah lungputtu kha Judah mi pawl cu poinak cu nunphung hi an nenhtu hna ah an i sermi si. An nunphung le an nawlbia nih an nenh hna cu. Nunphung cu zeicahdah a si? Kan tluannak ca si. Kan luatnak si. Kan thadamnak si i miphun pakhat kan sinak langhnak le kan i dawhnak kha nunphung a si awk simi kha Judah mi pawl cu si loin zeitindah an tuah ti cun cu nunphung cu an i nenhter. Cu an i nenhternak lungput cu Bawi Jesuh nih a dohmi si. Cucaah nang le kei zong nih kan nunphung hi a kan nenhtu si loin a kan luattertu, a kan dawhtertu, a kan cawimawitu ah kan i ser ding kha a biapi ngaingai. Cu bantuk i a ṭha lei i ser dingah Bawi Jesuh nih hi ah hin ka ra hrawh awk ah si lo tlinter awkah tiah cathiang ah kan rel bantuk in Lai nunphung Lai miphun kan sinak hi thawngṭha bia in Khrihfa nih tharchuah sunhsak in nunpi zungzal u sih ti kha sawm kan duhmi hna si. Pathian nih thlawk in chuahpiak ko seh.